Namusay ti 59 ti tawen na amanalon ani Cardito Balia, residente ti Barangay San Ramon East Manabu Ambra, kalpasan analmes iti Karayan Apaset, ti Sitio Madago iti nasumetlaing a barangay. Istorya ti asawa ti biktima, pasado alas 10 idibigat ti Sabado, inbaon na ti asawa na, amapan agpabayo. Tatante amok, adada dyan yung tikiskisan. Dowa da dyan barok, ang kuwa. Yung pabagkat na pa dyan may isang asakod to'y. Tatante amok ako, adada dyan kiskisan. Alas 10 magdiya, aging kat alas 11 kaawan na pa mo. Amok kat urayan da diya, kuwa diya kiskisan nga kuwa. Aging kat ipinangan ti aldaw, amot ang agaw awin. Hindi ko ako rumor dyan, ubing ko nga may isa. Ada tunggot-tunggot na nga dyan, pangalat ilamos. Apay naggapwang ko na kayo. Naggapwang dyan, karayan nang. Kung itatang mo, kung naman wala kayo dyan, ti pagpabayuan. Anak mo nga kadwa na tama? Owan, ma'am. O, tapo. Tatan ko na pinanawak dyan, ti karayan, dada dyan, agin inom. Kasi no, dagye ka kadwa na ya. So, dagye kadwa na nga dati, nga mabanyay karayan ko na. Naamuan na laengan ang nagdiretso ti Karayan ti asawa na, ana pa nagipakat ti screen, manipod kiskisan. Kinaklaat idi na ipakamuken kwa na, analmes ti asawa na. Adada imay nga ubing nga kadwa naman lang ma'am, ngayon maidtoy. Yung bagadan, ma'am. Kunada nga auntie, umay kami ibaga ni uncle ko kuan. Jay limtap kano yan tindanong. Awam mo to na mga rumuaran kunandan. Iti investigasyon, madamang nga giinom ti biktima ken dagiti kakadwana, iti igid ti Karayan. Idinta maipagarop nga danang payapay ken kuana, iti banger ti Karayan. Pagkabasa ti picnic di jay, dahil ti matlakay, at akanumat ti picnic ka babae jay bagir mat, payapayan dahil ti lakay nga umay. Siguro hindi naman tinatawag pero kinakaway na siguro nainganyo na mag-river crossing, hindi pala kaya. Lalo na tuloy yung matanda, yun ang istorya niya. Nag-cramp siguro dyan sa kana, ang nangalakaya nga baka river cross. Numas nga naglibag ka no dyan tanong marijay, dati tendency na nga umunag ti apaw ti danom. So siguro kasi dyan, tingin niya, kayang-kaya niya. Kasi yung una siguro, baka mababaw lang. Kalaw ng pala, malalim pala yun sa sentro. Sir, kasano da na, muwan nga malmalmas gayam sonan? Nakita na kanu nga kwan, bayat kanu mati pa nag-crossing na, hindi kwan, makita na kanu nga lumlum na rin siya ununan. Siguro agpaparayat uno kwan, hanggang nakita na awanan. For how many minutes, ang kwan, awan titinumtok pao. Kuna ti pulisya, pinadasmet dagiti picnic goers, asalbaren ti biktima. Kalpasan ti agarop 2 nga oras, naalaw daytoy babaen ti panagtitinulong ti rescue team. Together with the attention ti BFP, MDREM o napang kami dyan kung second company, napang kami matamamin dyan, and then na pamad lang, nadano namin dyan, kamang ti kapulisan mo ti Loba. So tulong-tulong din yung natin dyan, yung ginawang search and rescue. While searching ijay Karayan madam, dagiti rescuers, na nariknada din na badukan na jay bukot na, so dahito yun. So from jay mismo ka nakakita na kanilom na nada para adati nagalisan na ngayon nga basit na distansya. So ang nangyari dyan, pwede na gumagapang sa loob yung bangkay. So nakwada lang, hindi nabadukan na dyan bukot dan, ijayon. Nagkaroon dati positive nga kwan nga ijeda nga talaga nag-focus on ingana day ako na jay bangkay, ingana jay isang magda jay igiti Karayan. Naamuan asaan nga mo ti biktima ti aglangoy. Naitaray daytoy ti RH Manabo ngem naideklara a dead on arrival. Daytoy ti umuna nga insidente ti panakalmes iti ili itaatawen. Bilin met ti pulisya kadagiti mapan agdidigos iti panagbalin a responsable. Nainget a panaganad ken kontrolado a panaginom ti arak. Jessica Boreta, Balitang Solid North.